tus neeb ua tus ntuj. Puas yog? Yog kawg. Ces koj nyob koj. Nkauj Hnub tus txiv, niag txiv hluas Nkauj Hnub na. Lawv nyob cov Hmoob Lauj no thiab yog cov Hmoob Lauj dav kawg thiab yom. Dav kawg, yog cov los mus dav tshaj neb Hmoob yom. Dav kawg, dav kawg. Ces cov iab tuaj nyob no kawg. Puas tas wb hu nws tas nws pom hauj lwm tsis kom wb tuaj koj muab. Ces Ua tsaug iab. Tuaj txog tim Ci Nkws ces tseem tuaj noj tshais na. Txog tim no tsis tau noj tshais ces tsis tau noj tshais. Peb noj cov niag kuv koj xub kuab ntawd muab kib. Tsa ces los yuav thawj xuj na. Zoo nkauj kawg yom. Hnav zoo nkauj kawg. Los peb noj mov, noj mov tas mam li ntxuav cov los yuav tshiab na. Tas na. Koj noj tas koj tus mov. Nqaij thiab kua txob. Kua txob siab. Kua txob siab. Cov zaub no koj txiv hluas muab lub siab rau kuv maj muab zaub rau thaum lub siab siav nyuaj nyuaj zaub muag tag. Qab. Qab. Cov zaub muag thiaj qab. Lub siab na. Kuv nyiam noj muag sis kuv hauv tsev muag. Hais koj mas nyiam noj kom Tuaj txiv laus. Tuaj. Tau ib pliag. Tsis peb cov khoom. Kev lub ntxiv, ntxiv kev nkawd sib sib txeeb khoom. Peb pab koj. Tej mus tu haj yam zoo nkauj, tej mus, tej mus, peb na cov tshab yam nkaus ha. Los thaij duab tus mov. Thaij li nyob tas tau kuv no tas ci nkawd noj mov pawv. Tuaj nyab. Nyab tiag li. Nyab hnav laib thej tiag li os. Nws hais tias mos nyab los mas nkawd twb xaiv koj niag tas tus peb. Qhib koob nkawd. Ces no ces nyab thiab tus maum nkawd tuaj txog ces peb yuav los. Lub duav luv no. Nyab, ua no nyab. Koj niag mus kais no. Mab nkawd, mab nkawd, ib leeg plaub lub niam nkauj. Ib leeg plaub lub niam. Nyab, koj ua lub koj npaum lub xiav no nyab. Peb lub no, peb lub. Lub no nkauj lub no. Ib lub no zoo nkauj na, lub no na. No los tab sis no cov kho tab sis mas hnav haib los. Cov tsho phim Maiv Lwb lawv, nej muaj hmoov nej cas nej tsis txom nyem li, phim Maiv Lwb lawv, peb tsis txom nyem li os. Nej tsis txom nyem. Koj hle lub hauv li hais no yom. Yog tsoom pom plab, yog pom tus plab. Nej ces tsho poj niam zoo nkauj kawg. Ub, tsis yog no mas peb tsuas khaws lub no, peb khaws lub niag twg, lub niag xiav lub twg no me. Ces peb niag aub no peb twb peb pauv. Lub no. Es peb cov tib dab thuaj dav dav lawm. Koj tshe kuv muab pauv lawm no, kuv au no. Ntxhais puv na, lab mab puv los ntxhais, ntxhais puv los ntxhais. Ub, koj no zoo nkauj tiag os. Koj khaws, koj muab dab tsi nws tes. Koj mus pom lub npaum li xav es npais los. Ces peb cov niam xav los sib xaiv dua. Lub no yog lub puas tas, kuv yog kawg lub me, me sib, kuv ho me lub no. No koj lub. Yog yuav tso koj lub ntses no koj sis no kuv muab hnav peg zoo hnav os, hnav xis xis nyob. Yog npawb loj yog lub npawb me los. Ua cas kuv cov khoom muag no nws tsis muaj npawb me li. Kuv no cov lawv muag lwm, lawv tsis xaiv kom npawb me npawb loj na. Es lub twg lub twg, plab lub twg. Ces los ua lub no, kho tsheb na. Lub no thiaj lub peb lwm yuav li os. Ob qho na kuv ne yom, tso rau tus niam tais. Peb na, ua si lub plaws na, ib lub yog lub hnav na, lub hnav no ib lub peb yuav, lub no los ces ob ib hnav thiab ua tsaug lub plaws na yom.